Mae rhan fwyaf ohonom yn ailgylchu ein poteli a jariau gwydr gwag. Pan fyddwn yn ailgylchu rhain a'i troi'n eitemau newydd, rydym yn defnyddio llai o ynni o'i gymharu â defnyddio deunyddiau newydd neu deunyddiau crau, gan hefyd leihau ein hallariadau carbon sy'n helpu i atal newid hinsawdd. Mae holl gynghorau Cymru'n casglu poteli a jariau gwydr, naill llai, mewn cynhwysydd ar gyfer eich gwydr yn unig, neu yn gymysg â deunyddiau ailgylchadwy eraill fel eich carbord, papur, caniau a thiniau a phlastigion. Mae'r rhan fwyaf ohonom yn ailgylchu ein gwydr gan ddefnyddio'r gwasanaeth hwn. Ar ôl iddynt gael eu casglu, caiff poteli a jariau gwydr eu gwahanu oddi wrth y deunyddiau eraill os oes angen. Caiff eitemau nad ydynt yn wydr eu tynnu allan gan ddefnyddio magnetau a signydd aer. Caiff y gwydr wedyn ei ddidoli yn ôl lliw gan beiriannau laser a'i malu'n ddarnau bychain o'r enw gwydrach. Caiff y gwydrach ei doddi mewn ffwrnes sy'n cynhesu'n uwch na 1500 gradd Celsius, a chaiff cynhwysion allweddol fel y sodiwm carbonad, calsiwm hydrocsid ac alwminiwm hydrocsid ei hychwanegu. Os bydd y gwydrach am gael ei ddefnyddio i gynhyrchu gwydr sy'n atal gwres ar gyfer eitemau fel llestri pobi, ychwanegu'r boron hefyd. Ac mae amrywiaeth o gymegion yn cael ei hychwanegu i greu gwydr lliw fel gwydr glas, brown a gwyrdd. Caiff y gwydr tawdd wedyn ei rhannu'n gobiau sy'n cael ei chwythu neu ei gwasgu i greu poteli a jariau newydd neu eitemau eraill o wydr. Caiff rai o'r poteli gwydr a gaiff eu casglu a'i hailgylchu ei defnyddio i greu gwydr ffibr, fel deunydd insiwleiddio canoliadwy ar gyfer llofftydd, toau a waliau. Ffaith ailgylchu. Gan fod gwydr yn ddeunydd mor wych, gellir ei ailgylchu dro ar ôl tro heb i'w ansawdd ddirywio o gwbl. Mae hyn yn golygu os nad ydyn ni'n ailgylchu ein holl poteli a jariau, caiff y potensial ei golli am byth. Cofiwch, gellir ailgylchu eich holl poteli a jariau, pa bynnag liw, siap neu faint. Mae hyn yn cynnwys poteli gwydr cwrw, gwyn a diodydd meddal, jariau gwydr fel y rai sy'n dal bwyd babanod a sawsiau, a photeli a jariau ar gyfer pethau heblaw bwyd a diod, fel y rai a ddefnyddir i ddal persawr eillio a eli wyneb. Cofiwch wneud yn siŵr ei bod yn wag, a rhowch rynsiad sydyn iddynt cyn ei roi yn eich cynhwysydd ailgylchu. Os oes caiadau metal ar eich poteli a jariau gwydr, gallwch ei roi'n ôl ar yr eitemau, gan y byddant yn cael ei tynnu a'i hailgylchu fel rhan o'r broses ailgylchu. Mae hyn yn lleihau ei siawns o fynd ar goll pan fo'r eitemau'n cael ei didoli. Mae'r rhan fwyaf o'r capiau metal hyn wedyn yn cael ei pasio ymlaen i'w hailgylchu gyda metelau, fel caniau a thiniau. Gallwch hefyd adael unrhyw labeli ar eich poteli a jariau gwydr cyn ei roi yn eich cynhwysydd i gael ei hailgylchu. Peidiwch â roi unrhyw rai o'r canlynol yn eich cynhwysydd ailgylchu ar gyfer poteli a jariau gwydr. Eitemau seramig neu china, gwydrau yfed, gwydr fflat fel y cwareli ffenestri, drychau, bylbiau golau, llestri coginio gwydr fel pyrex, platiau microdon, fasau, poteli farnais ewinedd neu gwydr wedi torri. Nid yw'r rhan fwyaf o'r mathau hyn o wydr yn toddi ar yr un tamheredd â photeli a jariau, ac felly ni ellir ei hailgylchu gyda'i gilydd. Os byddant yn cyrraedd y broses ailgylchu gwydr, gall olygu y caiff yr holl wydr a gasglwyd ei wrthod ar gyfer ailgylchu. Os bydd arnoch angen cael gwared ar yr eitemau hyn, dylech naill llai ei lapio'n ddiogel mewn hen bapur newydd neu bapur cegin, neu ei bagio'n ddwbl i sicrhau na chaiff ein criwiau casglu ei brifo wrth ei casglu, ac yna roi yn eich bag neu fin ar gyfer gwastraff na ellir ei ailgylchu. Neu, ewch ar eitemau hyn i'ch canolfan ailgylchu gwastraff y cartref leol i'w hailgylchu. Os bydd arnoch angen, darganfod pa bryd y dylech roi eich poteli a jariau gwydr allan i'w hailgylchu, neu archebu cynhwysydd ailgylchu newydd, ewch i wefan eich cyngor lleol. Diolch yn fawr am barhau i wneud y peth iawn ac am chwarae eich rhan dros yr amgylchedd, drwy ailgylchu eich poteli a jariau gwydr. Am fwy o wybodaeth am yr hyn y gallwch a'r hyn na allwch ei ailgylchu yn eich ardal chi, ewch i cymruenailgylchu.org.uk neu gallwch ymweld â gwefan eich cyngor lleol.